video yamthetha ngama-straight nje ngathi mi-straight ke story time guys. Ndifumene esinye istory ku-Anonymous uthi mandisibalise. Uthi yabona le nto yothanda izinto, mna ke ndandithanda izinto kakhulu nje nee-cousins zam. Sahamba ke saya emcimbini othile, sabuya ngobusuku lapho khona sakholelwa khona uba you know what, iziporho into ekhoyo. Uthi izitori siqala kanjena, kuthi ke ngale mini sihleli ke nomakhulu wethu apha endlini because sisi-cousins baninzi hlala nomakhulu wethu. Abazali bethu babengekho lapha, bona babehambile baya kwidolophu bayofuna umsebenzi, so thina sahlala ke nomakhulu apha eyadini. So ngale mini ke ngoku umakhulu wasixelela uba you know what, uyahamba yena uya emcimini emzini othile, thina sawuhlala apha endlini, uzawubuya nje phaa late. Uthi ke sahlala ke imini yonke ke silinde umakhulu angadabuyi. Uthi sabona phaa lethizi hayi mani makhulu akadabuyi. Uthi wafowuna kumakhulu wathi hayi uzawulala phayana, so thina mahlala apha endlini ke ngoku silale sivala iminyango, sizawuba sifa uzawubuya ekuseni because kulaa mzi lowana kukho umcimbi baba ucele umakalale phayana. Uthi heyi nathi ke ngoku ngase siyabawela ukuya phaa because xa ulapha eyadini ekhaya laa mzi ukude kwenye ilali ngaphesheya but uyawubona laa mzi lights zapha, uyawubona yazibona ii-lights zapha. Uthi siyabona phaa kukho ii-light kathi kuyaphithizela nje but ubonela kude lo mzi. Uthi kubekho ikhazini yam ethi guys how about basiyeni phaa kazosibona wethu makhulu, uzawube ehleli ladla abantu abadala, sizayani phaa nje siyobona ni-vibe uba ithini. Uthi ke mntase hayi ke nyhani ke ngabo ke abo bayahamba baya kulaa mzi. Uthi manje sihamba late, sizii-cousins bathathu usixeleleni uba siyaya kulo mzi. Uthi siyahamba sixeleleni uba siya kulo mzi, athi siphume nyhani. Okay, before ndiqhubeke, you guys, if uyawonderish uba ezinwele ndizinxibeleyo ndizithenge phi, I sell hair, ndithengisa iinwele ngoku. So if uyazifuna izinwele futhi uyazithanda iinwele ezinje or iinwele ezimfutshane noba zinjani, you can just tell me. Nantsi inamba yam, undowhatsappele ngoku, order hair from me because ke kunokuskema, yabo, and then nawe ube mhle ufane nam. So basibuyele story ke guys. Uthi ke ngoku bahamba, uthi emveni koba behambile ke ngoku bafika kulaa mzi nyhani ke bafika sekulate. Uthi xa usiya kulaa mzi ke uwela into engathi ngumfula, uyatshonela uwela into engathi ngumfula unyuke. Uthi laa mfula ke uyagcwala xa kunethe kakhulu but ngalaa mini wanganethe kakhulu wayengagcwalanga nje umfula, so asikwazi uwela. Uthi sifike kulaa xa sifika nyhani kuloo mzi umcimbi yabhitisa. Uyaqonda kakhulu umcimbi ke kukho abantu abahleli kulaa ndlu, abanye abahleli kulaa ndlu, abanye abahleli kulaa ndlu. Uthi sithe sangena sidibana nomnye umama athi ayabona ngobazukulwana kamama uzibani nani nizothini apha. Baxoke bathi hayi uthe masathatha something saphinde sigoduke ngoku akena ke la mama. Okay, uthi singene qotha ungena sihambise kule ndlu yabantu abatshamo sifuna uyoboma kuzi yakhipha sikhipha nona. Uthi xa sifika nyhani ke khutha utywala ke phaa. Uthi sisele sixela uba into what after 30 minutes sizawuhamba, sabe siselile sizawuhamba, sabe sithatha nje ingude esizithathayo siphume nazo siya. Uthi hayi ke yasithi ke abo sihlala phaa sisele. Uthi andazi uba kanjani but sizozibona sesihleli ixesha elide phayana. Uthi xa sisithi hayi bo kungo-11 to 12 mos ngoku sizahamba njani. Uthi ke sithi ke aba siyathembiselana uba sihambe singahambini manje sihambe into singahambini. Uthi siyacinga laa nto uba asihambanga ekhaya kuba safe na or umakhulu uzawufika afike ekuseni afike phaa singekho sathi besiwushiye odwa umzi. Uthi siyathembiselana nje, uthi siyathembiselana. Uthi hey hayi sithembiselana de uthi 12 sixela uba no wathi siyahamba ngoba usoyika laa nto uba kuthiwa ephelalini kukho iziporho. Uthi uyayiqonda ke laa nto uba ubalisele uba kukho iziporho endaweni yoqomba unoba zikhona unoba zikho, ingqondo yakhe iyasiphikisa futhi iyavumelana. Uthi hayi ke nyhani sithi ke abo sihambe. Uthi xa uphuma ke kulaa mzi uyaphuma ngumzi wokugqibela kulaa lali, so uhamba nje thafa kuba usiya kule yithi lali kuba uzotshonela mos uvuke. Uthi la kukho iingxaki xa uhamba kala rhwatsha. Uthi sithi ke abo eleke uhamba manonyeka ingathi ukho nto ekulandelayo lapho nolavana. Ngalaa mini kumhlophe nje kukho inyanga but ukho le nto yoyika yapha kuthi. Uthi heyi ngulona lo akabuzi mntu kuthulekile siyalandelela. Uthi uyazibona ezaa ndlela zasezilalini ufike zibhikile zenziwe ngabantu, ufika abantu belandelelana xa behamba because indlela incinci. Uthi siyalandelelana banerhala rhwasha because sihamba kule ngca. Uthi simona sinyeka sabona into. Uthi sihambe nyhani ke. Uthi xa sawufika kulaa ndawo itshonelayo sibone umntu ochophileyo phaa ngasemlanjeni. Ingqondo yethu ingazibuzi uba ngumntu otheni ochophe ngasemlanjeni, hayi singamhoyi. Uthi siyahamba. Uthi xa sizongena ke ngoku uba sowuwela kulaa mlambo mos kulaa mlambo xa uwela xa uwela phezu kwamatye athile then uwelele ngaphesheya. So uthi ke ngoku sive manayo kuyabanda ngoku, kuyabanda and siyoyika but akekho umntu obuza umntu uba guys siyoyika or what. Uthi sihambe ke nyhani. Uthi xa sisithi ke siyawela umntu lo uhlele elityeni but uflytel asimbona ebusweni bakubani. Uthi singamhoyi sibone sigqibe because siyacela uba siyoyika. Uthi yabo laa feeling xa uyoyika uyazixela at the same time uba uzokhawuleza uzofika kule ndawo uya kuyo. Uthi yayisithi ke apho uthi sahamba ke sahamba. Uthi xa sigqiba ugqitha laa mlambo sesinyukile ke ngoku le ndawo liqhene enyukayo sive into engathi khala ngazigambutsi eveni kwethu.
akekho ofuna unyeka. Ngulo uthi khawulezani mfondini, khawulezani, ngulo uthi khawuleza. Umntu uthi makakhawuleze phambi kwakhe because you feel like uba lo mntu uyahlandela, like sicinga uba ngumntu mhlawumbi oxhela abantu or ngumntu odangerous, ngumntu okhuthuza abantu or something. Ayifiki tu ukuthi engqondweni uba lo mntu mhlawumbi ungenzeka uba sesiporho something. Uthi bahambe ke nyani, uthi bahambe uthi athi umntu hayibo ndeni khawuleze nendeni ndishiye ndilindeni. Uthi hayi ke sinyeke. Xa sinyeka hayibo lo mntu asimazi, ngumntu esingamaziyo. Uthi anyani lo mntu asondeleke athi hayibo ntoni ndeni ndishiyeka, khani ndibuze nondibulisa nasemlanjeni. Uthi babulise ke emondweni. Uthi hayi ke lo mntu akubani njani, bathi siyaphila namo. Uthi hey siyagodola man, lo mntu onxibe ibhaji mos negamboots uthi na siyagodola. Uthi athi besithi hayi ke siyagoduka ke because siyagodola ntoni. Uthi babuze bangabaphi na. Uthi hayi ke basichaze uba mama uzibani. Athi ke ubhuti lo unxibe igamboots athi hayi ke ndiyamazi lo mama lo, actually uyitshomi kabama uzibani lo ndhlala naye. Uthi hey qhuba asiyiva le nto ithethwayo ne singayihoyi. Uthi hayi ke bahambe nyani, uthi uzabakhapha. Uthi bahambe. Uthi ke umjida asaba uthathe ispeaker, siphulethe ukhuthuze ispeaker, sekhupha ispeaker, sekhalisa umculo. Uthi ezingoma zikhalisayo umjida zengoma zakudala nje ezidikayo, but ke umjida wenzingathi ezingoma zimnandi and ufuna nathi sivayibhele ezingoma zakhe. Uthi hey uyaqomba unxila uphelile kuthi sithenda unxila uphelile kuthi siyoyika. Uthi athi umjida nezive ezingoma zimandi, like iyaziba zimandi ezingoma lana. Uthi yabona umthanda ezingoma ngoyena ubhadlile. Uthi kuba lantu ba awufuna umbonakalisa umuntu ba uyithanda le nto but uya pretend. Uthi ayisithi ke yabo sepretend ngathi siyathanda ezingoma zakhe, sihamba naye ke khona sispeaker sakhe. Uthi hey hathe sahamba man, lo mntu lona simjonge. Kwasemjongile siya mama ulakho upheli uqhunqule ebusweni ngathi like uyaxobuka. Uthi simuzi ba wena ngowaphi, angafuna uchaza bangowaphi, angafuna uchaza igama lakhe, angafuna nje uchaza into edibenisele naye abesithi nasezawujika ngoku futhi. Uthi hayi ke nyani ke siqomba xa sizomoya umjida bangowaphi but siyoyika, sifuna ufuna siyagoduka siyakhawuleza sifuna ufika apho sihlala khona, asihoyanga nto yakhe. Uthi ke one of cousins zam zithi xa zinyeka zabona uba umntu ngathi imilenze ayikho, ngathi igamboots siyasihambela, ndikubekho le bhatyi kubekho intloko yakhe, ingathi like umzimba wakhe uyi-invisible somehow, like ayidibani into yakhe. Uthi sabona icousins zethu seyibaleka asanoba kwezike ntoni, sabaleka saleqisa nathi saleqisa. Uthi emva koba gqibobala xa sinyeka sambona umuntu unyamalele. Uthi sabaleka safika saleqisa kumzi okufitshane because ekhaya asizofika ngoku, saleqisa kumzi okufitshane safika lamzi kukho izinja. Xa singene egeyithini sabe sesigangwa zizinja. Uthi sithi ke abo sibaleka iyadini siyajikeleza hlenqwa zizinja because kaloku singene emzini orongo. Uthi sanqoqoza emnyango baphuma bapha sekuphuma utata phayana liphethe ibhunguza, sisithi kwenzeka ntoni. Uthi leqwasa isiporho. Uthi hayi ke yabe utata phayana wathi masihlale ke phade kuse sahambe ekuseni. Uthi abasithi ke abo sidibane nesiporho. Xa sichaza uba sisiporho senjani, kaloku sisitsho uba ngumfana walapha elalini owayesela ntoni, waye wasweleka ke kulaa mlambo, waye wacaba wawela phayana warhaxwa ngamanzi wasweleka phayana. So abantu bathi bayambona phayana. Sabe sichaza ke nathi. Uthi bachaza ke nabo ba hayi umfana uthe uhlala kwamama uzibani. Uthi hey mama uzibani ke uyachazwa ke uba lilo igqirha, kungenzeka uba wamthatha umntana abantu. Uthi hayi ke sahlala ke phasa savuka ekuseni saba ngunasigodukayo, safika ke ngoku makhulu sekhona endlini, safika sesichaza uba sisuka phi, sesiphoxa ke ukuba besiyaphi. Uthi saphela kanjalo ke isitori sethu sesiporho uba isiporho nyani is a real thing. If you have stories kanje, make sure you like le video and also you watch YouTube channel yami, and also ungalibali ukuthenga inwele from me. Ezinwele ezithengiswa ndim, nansi inamba yami, ndiwhatsappele ngoku ungixelele uba yintoni inwele ozifuna noba zeziphi. Mna I'll be your girl. Bye. Hi mntase, I hope right. Abantu kudala bendibuza uba inwele zam ndizithenga phi. So today ndize neendaba ezimnandi. Ndiqale uthengisa inwele. I sell hair now. Andizuyeka ukwenza i-story time though. After le video ndizokwenza i-story time, andizuyeka ukwenza i-story time but ndifuna nindisupporte because I sell hair. Le ndiyinxibileyo entloko and also lena ndiyiphethe esandleni. I don't know why isiwa but I'll show you. Lena ndiyiphethe esandleni. Let me show you the bob.
because lena yibob and then lena isenhloko lena inde. So wena xhomeka uba uthanda iphi inwele, if uthanda inwele efutshane or ufuna nje into ozokwazi uba unxiba uhambe, because zoyi-2 zingo-glueless, like there's no need for i-glue. Uyanxiba nje, brush inwele zakho uyazayina, and then ubangene, this is the bob lena imfutshane, ibob lena. Ba uyithanda inwele ende, you can just wear this one. And then lena inde, so let me show you. Yebo. So lena inde, because nandithanda inwele ezinde, sometimes ezimfutshane. So if wena ufuna ezinwele and ufuna bazomthemba ungazi ukuskema kulo TikTok, uskema abantu, nansi number yam, take my number, WhatsApp me, tell me any hair you want. Even if awufuna izinto ezinxibeleyo, ufuna ezinye inwele, just tell me, mna I'll provide.